Rietali anenkuru kumwalimu bino nyambane ntenenerete egekoro gito ase serikali ya ugatuzi ya Kisii County. Igo tubwate omoroberio bwogocha kurenda ebintu byito n'obong'aini bwito korukare obong'aini bwito ase chinsemo ao chinsemo buna amariogo yokorwaria chinsemo buna chitengo chito chinsemo buna ebitomanyete igo erigena rito riatabaka chinsemo buna ng'ai abagusi bachakerete buna arie manganse nensari agaria ebintu ebyonsi pi yobwenete kogachwa naende birendwe naende biegwe bimentwe obuya erinde abantu bacha babirigereri nonya chinsaga asense moye chindagera chinsaga n'obokimo bwobori bimentwe value bibekwe bunana kitware korosia abantu baigwo chinse cheisiko na gochiande bakane community bakane omogusi batena mbuya monase egenteke eke ondete yani program eye igetagete ko train abantu abake nabagaka mbari ime bago konya komeki abantu abake ba understand nga our resources in indigenous knowledge are a powerhouse and can change the economic status of our community. Nabere igege songo nateba nga nabo chinguru chirabe chigotoka korwa se bintu biribyeito buna chinsaga rigena riatabaka emanga yeito asa abantu gumanya ng'ang'akie twamenyete n'ebintu ebyo okomanya okuoka na kubitumia na amariogo buna ayomonwa nonya na amariogo yebise amariogo yekegusie emete bono gaegocha korosigwa ebekerwa nana kiare korwa stage pake stage kero monto amanye omonto naba boindi nabakoro akorwa obokimo bwekegusie asokorigereri na inki kiarose tiguga iga abana bara abako ba trained bamanya how to collect data bamanya nana kibakonye banga erindo mogusio mogima atenenke korwa training ye koroku Dodd, Documentation and Digitization of Indigenous Knowledge. Ebwate abagaka, ebwate abasai, ebwate serikali yeito ya ugatuzi ya Kisii County with the blessings of His Excellency Paul Arati, ebwate national government, ebwate National Museums of Kenya, ebwate National Products Industry Vision 2030. Aba obisa bago training na young champions na abagaka aba basemigwe inerinde nabari bako babwate indigenous knowledge na barabu they are on board eke once piba somigwe ekero basomiguga tumago chaka konyetumia nabari bako basomia nko national government chibody agencies ya butwateba that is National Museums, that is National Products Vision 2030, that is the State Department of Culture in conjunction with the county government of Kisii. Asamarieta igonkoro kwa George Nyakundi usikirera korwa gari Nyakobi Kondo lero nigo twabwate amasomo twale kubundiswaga ne serikali enene ebwateranete ne serikali ye county ya Kisii igoro yoige korogieito na mang'ana abwenete kokoruse kerero ende koigerera ege korogieito na korete niboso mogusii ebintu ebinke ase Kisii yeito mbigenderete gokorwa maminja ya sheria noeno koni noene chinsaga uching'umbu echikogenda omonto oli omoremi oremete tari konyora ng'eri buneta keire abakurumi na abange kwaja kwanyora abantu barikire bitabu lakini mbali koreta obotene nkubori bakonyora gocha ase omonto omoete obomaene bori bwegekoro ekina kitwasomigu rero naende ekorekana eserikali enene ngochikoere chinguru eserikali ye county cheito chia Kenya gochikotwara egento gekorokwe patent ne abasongo abanyamuriro bagoteba patent yani chinguru chioko ogotwara ekiseria obumanyi obwo n'obumanyi obwo ekero togochikorosia abang'ura baito gose abana bechi skuru basomire chi university awao gose chi industry chiri chikorosia amariogo yaitege koro ngochi koinonkigware naende gakoinonkigwa enyore ntobwate egento keria
abasungu bagotebe patent twamanya konyora egintu kindi gekorokwa eng'eria gose royalties gocha nkaga amasomo twabwate namaya naende gwakera buya mono National Museums of Kenya na National Government ase ogotosomia ogotoigoria ase obogare ekegusii gaitu keng'are kebe eng'ena ng'eni yokoreta obunda ase ense yaito ya Gusii. Inche niga nkorokwocha ekebati nyambasora rero no twarenga iga ufanisi resort tokoegerera ekegusii goetera ase okorenda ebinto indigenous knowledge ebinto biri obomanyi buna emariogo ya emete buna ntwakwana igoro ya omong'oi emete ao chindagera chiri tobwanete tori ntobwanete torigereria ebinto bibwatekana na eching'iti chietu chia orosana torigereria na mono mono ase aria buna ngoramwaga sacred ase ebisasimero bia omogusii bitunu biri omogusii buna ngoramwaga esameta ntobwata aria ensaria erigereria nsari ng'orore nsari nero eki na egetunu kebwate amang'ana amaya ase ekegusii naro aya rero tokoigera iga ewiki engima eriegere omogusii goetera ase abana aba twabwate rero ekegori egeke tobatebi ng'aki ekegusii kebwanete korendwa goetera nonye na elanguage yaani enkwana ya ekegusii tomanye ntokona gosoka ekegusii tobwekana abande gotorera orime tiga tokwana ekegusii tiga amang'ana ayo okona kwera ng'abono gwasomire ndigiri ki obwate aye goetania abanto bande nore na omonene oito oyo iga iga Kisii University Professor Kama ekegusii agokwana eprofessor twensi buna torara tori bake inche nocho nyambasara tindi monto moke ntosomete karende goika twanje ekegusii giaito naende bono tokoboria abaminto abare ase ecounty banto baminto ecounty ekoragwa na arati simba arati tiga amang'ana aya akari kiagenderera buya kabisa buna bono mato roche minisa yo beatreti noara tiga tote buna bono togochi konyora boronge kabisa tonyore no toni chisemi chiri tubwati chiekegusii buna karemba akabarire omaete bagusii nkobara barenge emete nero ao abagusii bamaete naende tari gotoka ndonsi eriegere ecounty yaito naintu buna Kisii county twetogeri ng'a naintu niga tore ecounty ya emeri ebwate abamanyi abange goetera ase ekegusii giaito rero igo riarenge rituko riokoegerera ekegusii goetera ase egento okoroka indigenous knowledge Dodd. Nkoroko Vincent Aminga korwa ase office ya planning. I'm sorry tari korwa office ya trade. Na inche nacha rero imbe kerori ase amagana aya togokwanera to make sure buna nara ase budget yaito naende to make sure buna omogusii eke na egento gegocha kogenderera tari gento kia omwaka oyomo tari gento kia erituko erimo ebinto mono nkorigereria ntobwate plan tokoroka county integrated development plan eywo ere emiaka 5 ase emiaka arati agokora egasi His Excellency the Governor tokorigereria iga abwo amagana indigenous knowledge to make sure buna nare budgeted for naende ntobwate support beyond korigereria amagana no eching'eni chiaito echi tobwate emegondo yaito ase chinsana chiaito ebinto biri bionsi bire ororo ng'aki togo preserve naende to make sure we can have some value addition for omogusii culture.